no tsinzeke hetson laniginde ko Ezra got Iraq out de tsage jint a edetson daniginke. Huntsa zezi guni nawo hadi nahi hiesiga wele kohti. Hadit la hon edin la eyitson edetson raginda agunla. Wuteke gitson kawo atin nage shenko ginnat a ginna. Zezi kachin hagohti. Nahi hiesiga wele. Setha zunzon sin a hiet dunzon nahi aha gohti. Hadit la hon kuke hosso hagohti. Yedaini zin nahi ke awude. Dungi hoslin giuna hoa leninde. Gihoslin giuna hoze ha. Dungi hoslin giuna hoa leninde. Gihoslin giuna hoze ha le gohti. Thomas etheton kia wiye. Zezi wucheke hunudats ona kegin linsi ededin itle hund. Zezi gutson wagoht eko Thomas eyi hudda lenle. Eyid a zezi wucheke hagindi. Gutson kawu wutsa in gidi. Haniko Thomas gutson hadi. Winla gutseke go selakund a daichi lenosi. Eyitson sinlat a. Wutshonke wukha daichi lenosi. Sera ekwa hudi hanile gohti. Itle zang take hon wutla hon. Kachin wuteke guyige kwe. Eko Thomas guhi wada. Ene duko zezi guyatla. Guni nawo hadi. Nahi hiesiga wele gohti. Thomas tson hadi. Sin lagainda. Nilakun joninchi. Nilat a sechon dainchi. Nini nat sohye nega ekwa hudi wele. Zezi yehti. Thomas yitson hadi. Setson kawo. Yitson seno tsin anet yehti. Zezi yitson hadi. Sega nedat a nega ekwa hudi. Haniko ami sa inleko. Woga ekwa hudi si wohiesiga hund yehti. Zezi edeteke goda eni ya eyi leslon hoti. Haniko hazon dinitlek edeketlele. Haniko ayi deketle si nahira adla hund. Zezi no tinwuza Christ hund si eyi nahira ekwa hodiga deketle hund. Nahira ekwa hodininde. Zezi wutsi on. Wulung hi letson ahtaha.